ver ya. Me da el botón. A ver, chino cabrón. ¿Ya? Sí, la puta es... Yo soy el gas, ¿eh? El caja cargador, ¿eh? Sí, aún así. Esto pone de... ¿Cuánto bajo cero? 40 pone aquí. Bueno, bajo cero. Que no ahorita... No va, tío. Saca el cargador y dámelo. Sí, no, hijo puta.